Bagenzi ba BNP TV, ndabahaye mwiriwe. Nkaba nibaza yuko muri benshi mugomba mukwirikirane kino kiganiro c'inkino cyo kuno munsi wa kane, ikiganiro twaba tuganira ku vyerekeye ibintu bimwe bimwe byaranze inkino zimwe zimwe zikomeye. Tuza kuganira rero ku mugwi serukiragihugu w'abigeme. Uwo mugwi w'abigeme murazi yuko ejo washoboye kuronka intsinzi aho watsinze umugwi wa Ethiopia. Kugira ngo tuganire ivyo rero, turi kumwe na n'umugenzi wacu Kwizera Wilson, umumenyeshamakuru akaba mbere amenyereza n'imigwi. Kwizera, nagwa kubaza, mbega ubu ukora ku radiyo? Bon, uno munsi nta radiyo nkorako, ndacafise izina ry'umumenyeshamakuru w'inkino gusa. Bon, peut-être ndashobora kwisanga ku yindi, ariko ubundi cyane cyane ku ma réseaux sociaux. Urakoze Wilson. Nibaza yuko ari mu minsi iza uzoba ubandanya akazi nyene. Hanyuma rero ubu nagomba kubaza Wilson, uri mu bamenyeshamakuru bake bakurikiranye umugwi serukiragihugu w'abigeme, haba mu myimenyerezo, haba mbere no mu nkino zitari nke. Nagomba kubaza urukino rw'ejo, inkino z'ejo. Urazi n'inkino zibiri bakinye na Ethiopia, bakaba bazikiniye zose muri Ethiopia kubera ata kibuga dufise hano iwacu. Wari uzi yuko uwo mugwi serukiragihugu ushobora kubatsinda, ukashobora kuronka uburyo bwo kubandanya? Bon, nk'uko umumenyereza yatanga umwizero yuko bishoboka, twaravuga tuti nyene birashoboka yuko byifatamwo neza, ariko umwizero ntiwari mwinshi kuko turavye ingene n'umugwi Buja Queens byari byawunaniye kutsinda abanya Ethiopia ba CBA, kandi bikavugwa yuko bakoresha cyane cyane abakina mu mugwi serukiragihugu. Tukaraba inguvu Buja Queens yari yatwaye, wamengo ziri hejuru gato y'umugwi nserukiragihugu wacu. Wamengo birateye amakenga yuko Abarundikazi n'umugwi nserukiragihugu wonyene atazindi renfort botsinda abanya Ethiopia kazi, kandi byari ibintu bimenyerewe yuko Ethiopia yari isanzwe iri hejuru y'u Burundi na cyane cyane mu bakobwa. Ariko kandi turavye n'inkino ingene zagenze, byaraboneka yuko Ethiopia bafite akantu basumbye Burundi, naho kumbura ikibazo c'imyaka canke uko be imyaka iriko irabaremera arico cagiye kirabagora mu gice ca kabiri, ugasanga Abarundi barafashe ibintu, Abarundikazi barafashe ibintu mu minwe. Ahandi ho nta mwizero munini nari mfise yuko Abarundikazi bosezerera Ethiopia. Ni hamwe nyene ugiye mu ihiganwa arinza kwibwirira ati muduhe confiance, turashobora kubikora, aho kumutera intege. Nagomba turabigaruka ko, ariko nagomba turabire hamwe ibice bikuru bikuru vy'urwo rukino rwabaye ejo. Urukino urabonye ingene bwagenze, Wilson, ntirwari rworoshe. Aba Ethiopia vyaraboneka yuko basa n'abakomeye cyane, bari biteguye rwose kurusha ababi wacu, niko ubibona? Bon, ugiye no kubiraba, uburyo bwahushijwe ku ruhande rwa Ethiopia nibwo bwinshi gusumba ku ruhande rw'u Burundi. Abarundi bari bazi ico bakora. Urabizi yuko umumenyereza Alain Olivier Niyungeko Mutombora n'ibijyanye no kuzibira atari ibyo yigishwa. Cane cane rero cagiye kiramusova ni kujya kuntu abakobwa be bamwumvira, bakinjira mu gice ca kabiri bari déterminés canke bafise intumbero irashe yo kugombora, kuko batsindwa mu gice ca mbere bakagombora mu gice ca kabiri. Ni kimwe rero mu byamufashije, abakobwa ntibamuhemukiye, ariko cane cane no kuba barashoboye rero kugara Ethiopia igasatira iby'isatira ariko bikarangira idatsinze. Ni amahirwe ku Burundi, ariko kandi navuga yuko ca kibazo nyene cyo kuba bakuze abanya Ethiopia kazi cagiye kirabakwegera, kuko ugiye kuraba i Burundi n'abakobwa nka batatu gusa bafise imyaka iriko iraduga: uyu mu défenseuse Angelique na Kizigenza Asha n'uwitwa Nasra, nibo tuzi kuva kera bakiniye umugwi nserukiragihugu imyaka myinshi, kandi n'imbere y'umugwi nserukiragihugu bakinye imyaka myinshi. Abandi n'abakiri bato, benshi nabo batanguye mu mugwi nserukiragihugu bakiri bato cyane. Ngira ngo nico cabafashije ahanini kugira ngo n'ivyo babasaba ngo bigumanye bigumye by'ukuri, hanyuma birangire basezereye Ethiopia. Nibyo, bageze mu mapenalty cyangwa mu matirs au but, ni ibintu ni gihamana n'amahirwe, ariko ayo mahirwe urayarondera. Kugira ngo uyashike ko bisabwa ube wakoze iminota 180, si mike, uri muri Ethiopia utigeze ukinira iwanyu, inkino zose uzikinira iwabo, hanyuma ukabasezerera. Ibyo ari byo byose no kubakeza. Mbega we uko wakurikiranye no mu gihugu kuva kera, mu bo batoye bajanye na liste, ubona hari abasivye boba bari bafise inguvu zingana n'abo bakinishije? Oya, ngiye kuraba nta woje ngaho ngo avuge ngo hari abo basize kumbure bari gukora ibirenze ibyo abandi bakoze. Nibyo, hari imyidogo ku ruhande rw'uwatsinze ibitsindo byinshi mu ihiganwa Lumitel Women's League atagiye kandi yavuye muri camp hakiri kare. Ubwo ni appréciation z'abamenyereza bari bamukoresheje imyimenyerezo indwi yose, baraba ingene ahagaze. Hariho abakobwa batatu bakinye CAN, mbere bane bakinye CAN batarimwo bajya biburaya, bo muri Suède babiri, bo muri Suisse bivugwa yuko yoba ariko araheba gukina umupira, eka n'uwo mu Bwongereza. Abo bose sinibaza ko twoshoka tuvuga ngo iyo babamwo byari kuba byiza gusumba, kuko abamenyereza nibo baba babona abakinyi n'ibigezo bageze ko. Ariko gusa sinobura kuvuga yuko Abarundikazi twabonye muri CAN, urukino bakina, nibyo baratsinzwe inkino zitatu, ariko biraboneka ko umengo hariya koba karamanutse, turabye ibyo bakinye muri CAN n'ibyo kuba bakinye uno karamanutse munsi. Canke ni Ethiopia yoba yariteguye kurusha? Ntitwokwemeza ibyo, ahubwo Ethiopia niyo yoba yarasubiye inyuma. Uko ndabibona, Ethiopia niyo yoba yarasubiye inyuma kubera ca kibazo nyine c'imyaka iri kwirabajana. Ahandi ho ugiye kuraba, Sandrine adutsindiye bibiri, ariko no muri CAN nibyo yari yabitsinze, ariko uravye urukino yakina muri ijya myaka bakina CAN, ukaraba nubwo ariko arakina uno munsi, kumbure ko bivana nuko yari yagizaga ibyo bita amashoke bakiri mu myiteguro kuri centre technique, byatumye no mu Rwanda zijya match zibiri akinamwo rumwe gusa, kumbure ko yoba ari mu bihe byiwe bitari byiza cyane nk'uwo tuzi. Nibyo, kubera afise sens de but, ibitsindo yarabyinjije, ariko by'ukuri ntawe uvuga ngo yarakinye cyane nk'uko twamubona muri CAN. Ni nka bose, atari abakinyi b'inyuma tubona by'ukuri baje bahagaze neza, n'umwana Olga ariko arakura muri kino gihe, atawogereranya ibyo yakinye muri CAN, atana umwanya munini yaronkayo, ubu biboneka yuko yafashije. Ariko benshi muri bo biraboneka yuko umengo igihe bari muri CAN bari neza gusumba uko bari muri kino gihe. Olivier Mutombora yaridoze, aravuga yuko by'ukuri ababona batari hejuru nk'uko yabyifuza. Nibyo, birumvikana, bamaze amezi menshi amahiganwa aheze, ntibari bwasubire kuja hamwe. Bamaze amezi menshi canke umwaka urenga bavuye muri CAN. Byasabwa nyene ko asubira akabaduza. Nizere ko nk'ubu batashe, abadashikira mu migwi yabo basanzwe bakina hanze, abatashe i Burundi, nizere yuko baca babandanya babamuha kugira ngo rero abandanye yajista canke abaha ibyo akeneye ko baronka, kugira ngo mu kwi-11, nimba ariho bazokinira na Algeria, bazoje gukina nayo by'ukuri bari kuri niveau yifuza, nk'uko yabivuze yuko hariho byinshi badafise yifuza kubayoba. Mbega hajya urumva hari abandi nyine twari kumwe bavuga bati: "None bariko bakina système de jeu iyihe, kumenga bariko bapfa kwiruka bazibira bagenda imbere?" Wewe wabona bariko bakina gute système de jeu, tuvuge bagitangura cyangwa kuko byaguma bibandanya? Bagitangura ahubwo novuga yuko kiya gitsindo caje gufasha Uburundi, kuko iyo Ethiopia idatsinda wamenga Abarundikazi bariko bikinira bicungera ngo ntibatsindwe, ni ukuvuga bakinira inyuma cyane. Mbere ujya kubona mu busatirizi byabananiye gushikaho umukinnyi umwe asubirizwa kabiri. Ngira ngo warabonye witwa Adolphine yasubirijwe, uwitwa Suzanne yamusubiriye, nawe akaza gusubirizwa witwa Esperance. Ni ukuvuga attaque basa nk'abayihevye kuva mu gice ca mbere. Kumbure ari nico catumye Mutombo urabona ati hariho umusatirizi akwiye kuvamwo, ntaco ariko arakora, ariko sinzi yuko aricyo yari kumuhora, kuko n'abakinyi bagenzi biwe wamengo bishizemwo ko bakwiye gukinira inyuma. Ariko gusa byaje guhinduka mu gice bamaze gutsindwa, rijya gori ryaje kugurura amaso n'ivyiyumviro, bituma biyumvira bati: "Noneho dusatire, nta kindi twambariye atari uko twosatira ngo tugombore iki gitsindo." Mengo muri CAF ntibarahindura iby'ibitsindo byo hanze. Iyo iza kurangira ari ubusa ku wundi, Burundi bwari kuba butashe, kuko ejo bwari muri Ethiopia, mu gihe urukino rwa mbere rwa 1-0 byitwa ko buri Burundi. Urumva yuko kumbure ko ejo iyo birangira ubusa ku wundi, Burundi bwaca butaha. Mu rukino rukurikira rero wibaza yuko bokenyura iki? Kuko nibaza yuko tuzokina no mu gukomeye kurusha Ethiopia. Algeria ni igihugu c'Abarabu, igihugu twavuga kiri apparenté n'Abafaransa, bafitaniye ubumwe bwinshi, baravugana, barakorana. Ibyo Abafaransa bafasha Algeria mu mupira w'amaguru ntavyo bafasha Uburundi. Urumva yuko gutinya Algeria byo bitegerezwa kuza imbere. Bisanzwe. Ariko tugiye kuraba igihagararo Algeria ifise mu mupira w'abakobwa, ntitwoyigereranya na za Maroc, ntitwoyigereranya na za Nigeria canke Afrika y'Epfo zimaze gukina n'Uburundi. Uburundi buzizi ko ari ibihugu bikomeye, ariko Uburundi bwakinye navyo bukabyifatamo neza, ntibutsindirwe 5-5. Rero kubona basezereye Ethiopia ntabyo twaziga tubyibukanye. Na Algeria barashobora kuyisezerera, pourquoi pas. Uti hokorwa iki? Icya mbere, je ku bwanjye nasabye ko nimba aho bashikira bobaha akanya gato ko kuruhuka, bagaca babasubiza Mutombora na Berize, bakabagumako, bakabategura, naho bitoba ngombwa ko baja muri camp, muri centre technique, ariko bakabaha iminsi itari mike mu ndwi yo kuguma babategura, kugira ngo Mutombora ahiriwe anahishije, umengo uno munsi nta mugwi Afise. Club imufatiriye, abandanya baha bya bindi yagiye avuye mu Rwanda muri match amicale yidoga ati: "Hari ibyo badafise bimbabaje kubona ngiye muri Ethiopia batabifise." Ubu rero n'akaryo keza ko kubibaha, kugira ngo kwahiriwe anahishije azi umugwi bazotara mu mitwe ya Algeria, ugire ku bushakashatsi kugira ngo awukenyure neza. Ukwezi kumwe gusigaye n'iminsi itari mike, barabe yuko naho nyene bovyifatamwo neza. Umengo niyo ntambwe ya nyuma, Burundi buce busubira muri CAN. Urakoze Wilson kubona waje guteramana n'abanywanyi ba BNP TV. Ndagushimiye kuri uwo mwihwezo ushikirije abanywanyi bacu. Tukaba dushimiye kandi na cane cane bagenzi bacu bo ngaha bw'ivyuma badufashije gutegura no kubashira kino kiganiro. Naho ku munsi wa mbere mu kiganiro BNP Sport, murarahajyana. Murakoze.